Kali ini kami dari Sanggar Seni Budaya Pasaman Sayo datang dengan menyuguhkan pertunjukan kesenian prosesi budaya turun ka sawah, yang mana bertani merupakan pekerjaan mayoritas masyarakat di Kabupaten Pasaman. Langsung dari Plenary Hall, Jakarta Convention Center. Dan inilah prosesi budaya turun ka sawah oleh Sanggar Seni Budaya Pasaman Sayo. Selamat menyaksikan. Ondeh ni, sagak payah awak kalau jadi padusi ko lai ni ha. Sado lahan maha yo nyo ni. Mulai dari lado, bawang, maha sadonyo. Iyo ni, tapaso awak bahemek makan lado kini nampaknyo ni. Itulah, kalau dunia ko dipikiannyo, antahlah, ndak ka salasainyo doh. Iyo ni, ndak ka ado sudahnyo doh ni. Eh, Tuo Sumando. Eh, Mina. Kau Mina? Pai manyasah, Tuo Sumando. Oh, pai manyasah. Deh, lah baun badan Mina ajo batang aia tadi, Mina. Eh, bialah daripado baun Tuan Sumando. Oh, iyolah. Assalamualaikum. Ah, waalaikumsalam, Mina. Banyak cucian ko, Tek. Iyo, Mina, lumayan lah, ha. Deh. Sabun tinggal. Pulang awak lu. Baa tu, Ni? Kama Uni lai? Ndak ado lah, Ni. Duduak awaknyo, Ni. Ah, ko Mina ha. Pakailah sabun etek lu, Mina. Sabun. Ah, Mina, Mina, nak kama Mina lai? Pai pulang, Tek. Kama lah pangana Uni ko? Iyo, Tek. Anak wak tingga di rumah jo nenek e. Ah, jo sia batingga, jo nenek e? Iyo, jo nenek e di rumah. Oh iyo, Uni. Danga-danga kaba, urang ka mulai turun ka sawah lai yo, Uni. Oh iyo, Ni. Ado dapek kaba di uda di rumah. Hah? Iyo, Mina. Bilo tu, Mina? Pakan muko, Tek. Eh, lalah ondeh, Mina. Sawah etek alun bacangkua babajak gai lai, Mina, ha. Deh, Tek, capek-capek lah, Tek. Iyo, Mina, beko pulang manyasah ko, etek sabuikanlah ka uda di rumah beko. Iyo, Tek. Ha, awas wah, tapijak lo kan urang beko. Banyak cucian ko, Tek, Tek. Eh, lumayan lah, Pak Kari. Iyo, iyo, iyo. Numpang lewat, Tek, yo. Gila, Pak Kari. Ah, Tuo Sumando. Asi bana nampak awak ko. Pak Kari. Ah, Tuo Sumando. Eh, pagi lo Pak Kari, kama Pak Kari? Wah, manjapik rumpuik. Lah lapa lo paruiknyo, beko kok siang banyak lo karajo, Pak. Oh, iyolah, iyolah. Ah, Tuo Kari. Eh, Pak Kari. Ah, Tuo Sumando. Nah. Batanyo ciek, Pak Kari. Ah, tanyo apo, Tuo Sumando? Masalah turun ka sawah ko, Pak Kari, yo? Ah, iyo. Kan urang kampuang Caniago alah barasiah banda, Pak Kari. Ah, iyo, iyo. Ah, sadangkan urang kampuang Alai, alun juo lai. Jadi, bilo acara ko, Pak Kari? Ah, itulah, Tuo Sumando, ah. Kapatang kan Mak Imam lah datang ka rumah ambo. Ah, disampaiannyo pasan ka ambo. Ah, yang keceknyo pakan muko malam Akaik, awak samo-samo ka rumah Mak Datuak. Agak-agaknyo untuak mamusarahan bilo turun ka sawah ko dimulai, mah. Pakan muko, yo, Pak Kari? Ah, iyo, iyo, iyo. Oh, iyo, jadilah, Pak Kari. Ah, samo-samo ka situ lah, Tuo Sumando. Jadi, Pak Kari. Ko banyak gatah, Tuo Sumando. Kancang nampak awaknyo ko. Iyo, Pak Kari. Wak pagi, ah, iyo, Pak Kari. Iyo, iyo, iyo. Lah, Pak Kari. Tuo Sumando, ko lah mairi-iri lu antiang lah. Iyo, Pak Kari. Makasih banyak, Pak Kari. Samo-samo, Tuo Sumando. Minah, Roy, etek lah siap manyasah, ha. Pulang etek dulu, deh. Jadi, Tek. Uni, awak dulu manjamua baju, Uni. Jadi, Ni. Assalamualaikum, Ni. Waalaikumsalam, Pak Imam. Banyak cucian ko, Ni? Iyo. Oh, iyo, Ni. Ado nampak Mak Kari lalu siko tadi? Mak Kari ado tadi lewat siko, maimbau bantiang. Mungkin agaknyo ka ladang. Oh, ka ladang. Baa tu, Mak Imam? Masih jageh bana Mak Imam nampaknyo. Indak, Ni, iko ah, Mak Datuak Basa manyuruah kami untuak bakumpua rabaa bisuak. Kalau baitu, ambo jalan dulu lah, Ni. Jadilah, Mak Imam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Mak Kari. Bantiang saisi sado ko ah. Mak Kari. Ah, sia lo tu. Mak Kari. Siko Mak Kari dulu. Oi, Mak Imam sana. Eh, apo kaba Mak Imam? Indak. Ambo patang datang ka rumah. Ayo. Ah, Mak Kari ndak ado di rumah doh. Oh, iyo, iyo. Patang ambo sibuk tu, Mak Imam. Ah, ado pai kalua sabanta. Ah, jadi samo-samo manghadiri se kito. Oh, pasan yang disampaikan anak ambo patang. Iyo, yang dari Mak Datuak Basa. Ah, jadi makasih banyak, Mak Imam, Pak. Ah, iyo, samo-samo, Mak Kari. Eh, Tuak, sehat badan kini, Tuak, ah? Alhamdulillah, baa kaba kini, Mak Datuak? Lai sehat, alhamdulillah. Dima kini, Tuak? Jarang nampak di kampuang. Nah, iko ah, ambo kini lah sibuk lo pai ka ladang. Ladang ambo kini lah mintak diparatian pulo. Kapatang ambo ampiang sanjo pulang dari ladang lai. Apo isi ladang tu, Tuak? Lado. Lado kutu, Mak? Indak, lado gadang sando. Oh, kalau itu sudah rancak haragonyo kini tu. Rancak tu. Sando. Iyo, Tuak. Baa sando, Sando, damam sando? Eh, lah 3 hari damam, Tuak. Ni nampak Pak Kari. Pak Kari, Tuak. Patang ni nampak dak? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Maaf, Mak Datuak, ambo talambek. Tadi ado pangajian lo saketek. Duduak, duduak, Kari, duduak, Kari. Siko lah Pak Kari duduak, ah. Lanjuik, Mak Datuak, taruih lah. Lah, siko je lah Pak Kari duduak, ah. Tarimo kasih, Sumando. Sagan lo, ah. Kalau ambo tengok lah langkok gano wak sado ko. Pak Sumando. Lai, Mak. Ka tangah lah hidang lai. Wak mulai lah lai. Kalau baitu, cubo ambo tanyoan ka urang dapua lu, Mak. Mak, Bundo Kanduang. Ka tangah lah sadolah hidangan tu lai. Assalamualaikum, pambukak kato. Jo bismillah. Manolah tuo sumando, cadiak amak, cadiak pandai, alim ulama, tampek ambo maantakan sambah. Kok dikaji dari sakaji alek, alah hadia di rumah gadang nangko. Kok datanglah babukakkan pintu, kok duduaklah bakambangkan lapiak. Ayo, Mak Datuak. Basantap juadah nan di tangah, alah bamakan sakiro rasaki. Guluang lapiak sapulah rumah, alek ka pulang hanyo lai. Ah, jadi baa Mak Datuak? Apo mukasuik Mak Datuak mangumpuan kami di rumah gadang ko, Mak Datuak? Iko kari ah, iyo. Tuak. Kapatang ko ambo di jalan banyak basobok jo warga. Banyak lo nan batanyo ka ambo tantang turun ka sawah ko. Ado lo nan datang ka rumah mananyoan pasal yang sarupo. Kini, kari, Datuak, ambo kumpuan di rumah gadang nangko untuak mamusyawarahkan bilo rancaknyo mulai turun ka sawah ko. Kalau ambo, masyarakat Kampuang Caniago alah mulai mamarasiahan panah caciang di sawah. Sigap masyarakat Kampuang Caniago, yo. Caniago. Kok ambo, Mak Datuak, nan dari kampuang Induak Gadang, yo alun ado bagotong royong lai doh, Mak Datuak. Tapi, kok baitu, kami anso juo lah bagotong royong, Mak Datuak. Nah, rancak tu, rancak. Kampuang Alai baa, kari? Nan kami dari Kampuang Alai alun lo lai, Mak Datuak. Tapi kapatang ko lah banyak batanyo ka ambo, bilo turun ka sawah ko dimulai, tu. Ah, iyo. Bilo sarancaknyo, Mak Datuak, turun ka sawah ko kito mulai? Lah bulek aia ka pamuluah, lah bulek kato di mupakaik. Kok buleknyo dapek digolongkan, kok picaknyo dapek dilayangkan. Nan sakarang kini nangko, di pakan muko di bulan tabik, sikuriak lah bisa kito sampaikan samo-samo. Agiah tahulah cucu kamanakan kito kasadonyo. Jadi, Mak Datuak. Mak Datuak, jan pado siang babi hari, malam babi maso, kok kito urak langkah baanyo, Mak Datuak. Sairiang lah, Pak. Ah, iyo, sairiang lah. Jadi, Mak Datuak. Tari manari den, iyo jo tari indah, mau bagurau den, sambia kito bagoyang. Yo bana nyo ko, lah samo tinggi lo rumpuik jo padi e ha. Yo heran wak. Rumpuik, padi ditanam tumbuah e rumpuik. Nan rumpuik ditanam dak amuah tumbuah padi ko doh. Assalamualaikum, Tek. Eh, waalaikumsalam, Minah. Baa tu, lah siang bana ari baru pai, ha? Iyo, Tek, anak baparangai lo di rumah, Tek. Baa anak Minah tu, damamnyo? Indak, Tek, baparangai pagi-pagi. Cucian banyak, awak ka basiang. Yolah, Minah, wak karajoan lah lu ko, Minah, eh. Beko tambah siang ari beko. Jadi, Tek. Iyo. Iyo, Ni. Lai banyak dapek, Ni? Alhamdulillah, Ni, untuak sakali manyambah. Deh, apo isi pisandang Ni tu? Lah baansua mancari ubek padi? Iyo, Ni, lah baansua mancari ubek padi di ilia tadi. Ha, lah baansua kali mancari ubek padi? Ondeh, Tek alun Tek cari lai, ha. Deh, Tek, samo lah awak, Tek. Beko lah pulang basiang ko, awak cari beko Minah baa nyo. Jadi, Tek. Yo, Minah. Ka ateh wak lu, Ni, kok ado rasaki wak di ateh. Rabun, bro. Hah? Ini rabun. Sia rabun? Nan belakang. Oh. Caritonyo rabun. Indak, ini emang bakaca. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Eh, Minah, lah patang. La ilaha illallah. Minah. Lai cukuik dek Minah ubek padi ni, Minah? Alhamdulillah, lai, Tek. Oh, di tangah-tangah ko lah, rata, Minah, ai. Ah, jadi, Tek. Awak kurang lo yakin wak sana jo ubek-ubek ko nyo tu, ah. Ubek ko bukannyo sirik. Iko hanyo adaik. Awak tetap mamintak ka surang. Ah, iyo, batua tu, ah. Lah, sumbayang dulu tu, ah. Lai ndak payah mancari ubek padinyo tadi, Ni? Alhamdulillah indak, Ni. Soalnyo awak tadi pai manangguak, ansua cari kali, Ni. Kok ndak baok tadi, Ni? Uni ndak ado di rumah tadi doh, Mak. Iyo, iyo, Ni, lain kali pailah awak, Ni, yo. Jadi, Ni, tahun bisuak samo awak, Ni. Terus halus. Jadi, Ni, sumbayang awak dulu, Ni, nah. Jadi, Ni. Ndak baimam sumbayang tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam. Alhamdulillah. Lai lumayan banyak yang tibo nampak doh. Alhamdulillah. Daripado tahun nan patang. Iyo. Marilah ibu-ibu, bapak-bapak. Pak mulai untuak mandoakan awak padi, boleh, Pak? Jadi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah. La yasuqur khaira ilallahi masyaallah. La yasrifu su'a ilallahi masyaallah. Wa ma kana wa min ni'matin fa minallah ilallahi masyaallah. La haula wala quwata illa billahi aliyul azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Lah, Datuak, ibu-ibu, ambiaklah ubek ka padi ko, dan wak bawok ka ulu sawah masiang-masiang. Mudah-mudahan tahun iko wak samo-samo barasaki dalam padi. Amin. Amin. Silakan, Ibu. Padi manguliah iri aja samo-samo. Iyo, iyo. Ondeh, lah tabik lo padi wak. Nan unggeh ko banyak juo ah. Amuah abih padi dek nyo ko. Hus, hus, hus. Hus. Alhamdulillah, lah kuniang aia lo padi ko. Pado adaik e, saminggu lai lah bisa lo manyabik ko. Untuang-untuang lai lah naiak bangkitan daripado tahun yang lalu yo. Langsung aja ke sini. Ndeh, baa kok banyak bana unggeh ko ko? Wak usia pirang siko, pai ka sinan. Hus. Ka sinan wak baliak lo kamari. Panek dek ilia mudiak jo mah. Bara bangkitan sawah Inyiak tu biasonyo, Nyi? Kalau ditengok tahun potang, lai dapek 35 pambuik, Nyi. Laweh juo sawah Inyiak tu yo, Nyi. Lai ka salasai sahari ko ko, Nyi? Soalnyo awak ka manyabik sawah amak pulo, Nyi. Insya Allah bisa nyo, Roni. Patang Inyiak manyabuik batambah tigo urang lai. Jadi baranam jo Inyiak jadi e. Alhamdulillah lah yo, Ni. Lai rami juo awak kironyo. Untuang salasai sahari ko, Ni. Iyo, Ni. Niang! Eh, Tika. Kama Niang tu? Iko ah, ka pai manyabik ka sawah Inyiak di ilia. Ah, iko tunggu santa lu, Niang. Ko kan padi wak lah tabik lo ko, Niang, ah. Nak minta tolong saketek, Niang, ah. Kiro-kiro lai bisa tu, Niang? Deh, kalau Uni mungkin ndak bisa doh, Ka. Soalnyo bisuak ka manulangan sawah amak. Antah kok Ni Foni bisa. Bilo tu, Ka? Rencana patang kolam ni, lai bisa Uni tu? Insya Allah ya, Ka, kalau sihaik badan Uni pai manyabik sawah Tika bisuak. Eh, makasih banyak ya, Niang. Rangkik-rangkik badan awak dah. Udah lai. Yang penting untuk anak bini di rumah. Kalau ndak demi anak bini mah dah, lalu karajo beko dah. Sakik badan awak dah. Marangkuik, manyabik, samo jo tukang dah. Tapi baa lah. Kalau bisuak jadi? Jadi. Ah, kalau kayo ni, rancak ni mau ni yang baduo ko lai, matauan bisa kami manolongan sakalian. Jadilah. Ni Tika, Zelda, mari lu. Oi, apo tu? Ado apo tu, Ni? Ah, bisuak Imai ka manyabik padi, mintak tolong ka Uda baduo ko. Baa agak ati? Jadilah, Ni, rancak bana tu mah. Ndeh, rancak bana tu. Kalau baitu ni, Tek, bisuak kami datang kamari basamo-samo. Kalau paralu, sadolahan pemuda di kampuang ko kami bawa kamari untuak manolong Uni. Eh, ni, ni, tunggeh banyak tu. Tunggeh banyak tu. Garolah. Garolah tu. Tangah mangundiang padi di ladang. Padi di ladang mintak digaro. Yo, yo. Alah mangundiang padi di ladang. Padi di ladang mintak digaro. Yo, yo. Alah.